Jontang Pegu channel sokké réngamém kumpadung. Réngam, silo mélo ngo tolo bolo video ko molama bidung, émpi silok longé sé ngoluk bari so, guyasor longko létung ngai Bohag so baru, Bohag solem guya idom na, odoksin agom dung émda tettungge léyomílo, guyé tetpé idom da, oke daktungge léyomílo, guyé utpé idom da. Émpi silo longé so ngo video tolo bolo gíla molama bidung corona, odok adalo, botor sin anpama khatarnak pé bilung, asar podong sin. Émpila ngoké video mopanam kamala, réngam ngok YouTube channel so Anup Gane kídí subscribe bilangka. Jabor sé hol, longko lédoro, Bohag arang létung baru, sém, lémango dapé doyingko sémpé dung tatabu lukamote, guyém lépéyomílo Bohag lo lélangka, oro podongki pala guyé aidom da, odokké bum lémango dapé arungém optang ara tangno lenggela, guboro ko, jaboro ko, géla lonyi longko lépolangka, odokké guyém lélilangka. Édémbu lélétung, supak Bohag dé adubong botor season ai, guyé hin aiyé, émpi longko anu lénamé supak ajo ko lusla sébulung, lusnam kídí sém supak among gali goi ko. Jabor sé rékam kabe dupai, jabor sém lédo longko longkon do labu labu ké sanna lémoka, donyi dé hin pama dorpé, jabor sokki bé, saya dibo dak ansil dura nam galukto, supak sé taye so ngo amor aktem lagibo. Aktem lage guyé sé mojbut hobo, haru hobo. Supak rékam kangabla dutoka, kangaru kangabdo kal dulangka. Supak ngo agér gerbonyo, kara dulangka. Sandal jam ni putpop. Guyé dém sémpé round pé. Sé dé amíngai dé bobalangi. Sa amíng sokké sémpé gurai dana sémpé kukyo kamda ba kuksuyo kamda. Sémpé gurai gel sémpé kuksuyomílo, mane édé guyé don tani dé mitu mudam da. Édémpila orhin deko agom dum da guyé lénam sokké. Lédo do tettungge kangkano lépa lage émda square dé sémpé pudopé round dan dopé kuksuyo kamda. Sémpé la sémpé ba kekon kechak pa sémpé kuksu langkamda. Odokké daktungge la guyém léyo kamda, tettungge langkamda, tettungge kuksu langkamda. Adin deko agom no ajon kiri. হৈ গ'ল। Kangkíto. Bukat cimat ko pato, réngam kangkíto. Tortaru nako. Sé bulu kamnyo aima émdang malai réngam. Pato. Sém supak ngo réngam yupak poi sitin dortanako. Sato dumul aimaye. Damuk damsi gela bom yupak bidakbo. Sato pasole aima bine bostu ngai réngam. Sidé lakonam, lak tani ham kamuloi sidam dang mala. Émpé yupanam dai but dai réngam ai. Sém supak ngo yupak danye 14 foot ko aruk dam mun gela. Réngam ngok ager madu air so bukat cimat ko nuksuto apuni kabek to pai. Isor bailang bosai to baru. Bum demben ke yupak to bongo. Oka supak yumere angkap yuma kabong supak agerém gerabe lato maru menyimum ko dungkang. Silok video so kabanto réngam kumpadung. Comment do alang kuka. Okong YouTube atoni him apung kumpadung. Sémpé lakonam ager ko akim gersu bida. Yamné kané kiri de baru. Yamné gingkin gemenda, owa ula apung gingkin gemenda. Tolobol guleng gala ma kornang hin solilu. Botol hin aima. Sémpé silok ngo ager sém gerto bonna. Oke, Mising réngam kabanto comment do alang kuna kumpadung. Oke, ngo YouTube atoni him apung kumpadung. Sémpé ager gersu bida. Video hoi gol, kamu hoi gol. Réngam luge silok video sém madubong. Mising réngam lakon don luksulang kubam gela silok ngok video segung aboi, ngok Jontiang Pegu bo sém lupang gela solok madubong Mising réngam. Roi.